Mayam Punamakpu, Sagol Samuhendrona, Noruksari. I worry Masai Maming, Singungi, Atiti. Tomsase, Mangrem Hagrem Naboy Kariboy, Tumba Yartaba, Panaquirakle. Sarning Taking was supporte. Kuti Yang Lubada, Panjina Harakpamatung inna, Buzakatli. Tulsi Bongda, Maibana, Kubak Ahumla Kuduna, Dupta Maikatuna, Buza Horpaga. Dupki manam tarakpaga pukning se tayang ta soirai mai bana hairai yare yare kuramo ai ngakta phi yetuna pukning chang kurumjari he tulsi brinda devi ma danai da salam phamse ngasidagi ko hunbiro ko asumna kanghogde numidang orakle agi nupi na pham tharamle moi baba nganda pothabiro ngasidagi pharanida sonthangna na hairami Prateng laba male, mikap miracle taraktere, aidi tabayaramde, hanagum, mitchida, pingok setpa, mamido, urakli. Ngawsi su mahoksagum harak tayam kauroduna haidai, aisu pele nagi sevada, lao salasi, nagi pantungdu tana bubirage. Ngasi ai mabu karibut kirudre, marup amagum kalakle. Matung ilagi kanduna, pamung dagi hagotle, Ayuk until set plus payroll single set sille, biri meket hapsille, cock set sille. Isi seen tumliba, Mama Matsabu, Kankal Hydoctuna, Lona Yang Laga, Tongi Poroldu, Bakol Tokta, Tapna Handok Laga, Huran Bamba Toki Bagum, Mapanda, Torkle. Mami do the Mount Sat Pahukre, I soon Batuk Lage, Kan Sat Pahure. Lambi Sorok, Lamang Tumang, Amatamapam Kangnam de, Batung Induna, Dumaksatli. Kanghogdana Taru Tambal, Tan Satpa, Part Amada, Tang a Topa Tabalgi Mangal to the Tabak Yonkumtaraduna, Lali. Kanghogdana, a something Motorban dagi, a Sobuli Lamasu, Mang Tangatuna, Angolomda, Diri Lakli. Putting the Haiki, Masoy, Nangsu, Nangilabida, Satko, Aisu, Agilamida, Haidoke. Adu Lilla Dudi, Inacta, Asumasum Daxilakli. Check walk louder, Ising Manung the Iruplaga. Lin ado lato hankre. Adu dagi dia sumlak pana jingkong tarakle, loki raukol tarakle. Ayah kanabus kiram de, maram di, aibu lamsing bituna manapu biri. Sing do sum karak pana jingyang yorokle. Waman madagi biri masay matang take maru bada. Agi biri maket pirol, loy na solam le haiba kanglaki. Handa yang kibada mana ibu makatuna kaurei. Koyeng yang laga asal perpirul singdo tera pambi amagi makhongda tasinduna tanamle. Amu kakat pahure pada sang nasat lama kanda uyung ngakta hauraga makada singnang amadi inana pauro lonba tel masa amadi tenare. Matam do ahingi matam durak lamale atiyada ngerana bamangalda paurakle. Waban suloire aram korang bensu kagong nari. Ayhak patharagi kanduna uyung pambi amagi makhongda hiptare. Ay tumtharu ramale mikap thorpada nungsa mangalna agilai bakta yeramle puk hawle koilei leidun yengi singmai amadagi singmai amada tapom amadagi napom amada hawriba uzau wazau uri wari singdu nattana karimata uramde mafam sina kadai waino khawang nongpok nongsumna kadaino amata mafam khangnamde nongan khibedai ra kaino mamidusu ukhidre mangkre ngayak tumin no bakal tawraga Talk about the Mitki make a young Raga, Yan Karakazik Lai. Singdol Sidang Yoragadi, a song wang with Taiwan Uranikal Luraga, Queramos to Hengalay. Lokut am Lalingeda, Pajamaton Karahoramadu, Pat Patatun Sassele. Usin Nas in a single Yopop Namzare. So pre no Hondo Laga Yankiba Mokta Ure, sing my Hecklay Tabada, Ladyba, Tapom Adida Tariba, Singikul Masado. Harao Brutum Laba my tonga, Tarakpapi, Maricardo. Usada sat toklaga una singa mariktuda abuk nanta usada abuk yan tauduna kuntarakli kun yawbudadi agi haiba bu seliba kudai lengbani yali bulukun natana atai amata yarumdre lantak atak tariba ine kupa yumsing adugi ahan batheng yum adu sangsille harawna kogzaki yum sibu kana leibage imungdagi mauna ama torkla kunai kanara aini ising khakta thaksage Ising budi pitak ye nang bukana wai bara
ai tamdagi lakpani khawrang mana charm kangle ising khajik ta hana pitak piu ase da pambi ko ai ising lokpi ke imung dagi ising putorak tuna ingon de pire se ipa takpi ko tap loroga sor hondba makai gat pena thakchille sor sang no hondok laga as ai sidi sidredana ipa nabu kanara samanbi ipa se tamdagini laitin na puba haibidor karino khangdre ngarang ahing supa singman loktai landun laklabani khul sibu kari kobage charoi thel kawe ipa nangdi kadai dagira ipa di singjum pok aiba khul adudagini mingna tomsa kawi aibu maki salaiga amata khangdre ne ipa wa gano jikti kari su tawraita aina mateng pangbi ko ado isamanbi birika leredi amata thakke ba isamanbi do handakti nokla khumlei leidi leipako ado chena konpa nang yagadra pi da piu ipa thakning bana ngawrabani se ipa thakpiu ko yumda lakpa mi gi sewa tawbadi jisuna chu jan pane ado nagi sak thongbi ge charaga a singkhong da singlo ba hawa gari lakpane matuya haplaga nangbu thinbin na ba isin pike magi wahai da taru raga miluda ira ihaurakle amuk su makha tar ipa kari su hangwai gano asida potharo haina gabong phi ama mangol da thare mon dam su khangal le aya khangau duna tum tharu ra male mana hudure ipa se haraga sa insang putorak tuna aibu puk than na pijare loiraga mayum da thongon chille masa apik pado posille aibu su athaba jon lawa furit amal sinbire mana mang singlaga singkhongi gari thambam mafam tamna kumtharakli haina sing pik than yawba truck amal leram le man driver du changlaga hainari aidi tingak yengdun lepli bagna hairi ipa se wagano nang bune imphal ta na pubina ba aina haipane se asida nangi phara oiro ko hain phiji degi pa yakki chatbi amal laukthok laga pire aibu gari ka kat halle gari thoba horakle ngak thinok tu han kut hairi masu hairi golai lei thok rakpadadi makut haina le hore saman bido driver du na hairi mare bak thirabini tamdu onuraga baproiba lekidrabini